Salut à tous, salam alaikum, j'espère que vous allez tous bien. Aujourd'hui, on va faire un gâteau à la noix de coco. C'est conçu surtout pour diabétiques, hein, parce qu'il n'est pas sucré. Donc, on a 2 œufs, زوج بيض، حبات بيض. قلت لكم ماهوش حلو بزاف، يعني فريمون تحبوا يجوك حلو ديروا السكر. انا درت لو لي كونسونطري، فوالا ان فير دو لي كونسونطري. الا ما تحبوش هكذا ديروا له ان فير دو سكر. Voilà. On fait monter les 2 œufs avec le lait concentré. Donc on a حطينا 2 œufs، زوج حبات بيض وكاس حليب مركز. Voilà, نطلعوه bien. نزيدو له le zeste d'un citron et le jus. نديرو له زست تاع حبة قارص والجو تاع حبة قارص. Voilà, et on mélange le tout. Donc vous imaginez un peu le goût de la noix de coco avec le citron. C'est vraiment un très bon goût. C'est de la vanille. C'est facultatif. Donc il y a un verre de noix de coco. C'est un gâteau qui n'est pas sucré du tout. C'est un gâteau que je l'adore avec le café au lait le matin. Donc voilà, un verre de beurre, un mélange beurre-huile. Beurre fondu, huile. Donc on va incorporer l'huile ou le beurre en petite quantité. Voilà, jusqu'à ce qu'on termine toute la quantité. Donc on fait avec le mélange entre beurre et huile. زيت وزبدة مذوبين نزيدوهم غير بالعقل ونضربوا حتى نكملوا كامل الكمية. Voilà. On va ajouter un demi-sachet de levure chimique. أنا هاد لو ساشي فيه 15 غرام، donc j'ai mis 7 غرام. اللي عندهم لا ليفور تاع 7 غرام يديروا 7 غرام. أنا لو ساشي هذا فيه 15 غرام، donc j'ai mis la moitié برك، كانت عندي la moitié. et j'ajoute la farine بالعقل حتى تكون عندنا une pâte كيما لا pâte à sablé طريه، pâte طريه ما تخدموهاش. faut pas travailler la pâte, il faut juste la ramasser. لموها برك هكا بالعقل بلا سباتول من بعد بيدكم. فوالا هكذا مازالها بزاف، اني با انكور. فوالا مازال ما تلمتش، دونك نزيدو بالعقل لا فارين حتى تلم عندنا لا بات تولي طريه ماشي يابسه، من بات طريه. دونك تشوفوا لا كونسيستانس دو لا بات، vous allez la voir. donc زيدو بالعقل ولمو حتى تولي عندنا هاد لاباط طريه تمشي. نحطوها dans un plateau sur un papier cuisson ونحلوها كامل على لو بلاطو هذاك. تحبوها خشينه ديروها ان بتي بلاطو، تحبوها موين ديروها ان بلاطو هكذايا. فوالا تحبوها تطلع لكم بزاف ديروا ان بتي بلاطو سي تو. فوالا نحلوها كامل بالعقل. فوالا هكذا تحلت كامل. il faut avoir beaucoup de patience, hein. هكذا وفي لي بور نصوبوها هذيك هدايا لي كوبات. فوالا ندخلو كامل هذوك لي بوردور. دونك انا كنت درت لو لي كونسونطري من الفوق ولا نوا كوكو. تقدروا ديروا لا كونفيتور الى نوا كوكو، تقدروا ديروا لي كاكاوات كيما حبيتو. انا درت في لاباط درت لا نوا كوكو، زدت من فوق درت لو ديكور لا نوا كوكو. فوالا هاي لي كون فا لا ميتر au four à 180 degrés. bon j'ai décoré un peu les bordures هذوك. هنايا كي نخرجوها من الفوق كي تحمر بيان نديروا لها
Je l'ai décoré de cette façon. Tout vous pouvez la décorer autrement. Vous avez là encore un peu de confiture, ou les cacahuètes, ou les amandes, ou ce que vous voulez, ou le chocolat, c'est comme vous voulez. C'est à vous de... Voilà, c'est le gâteau tana. C'est un gâteau très léger, très bon, pas trop sucré. Pas sucré, donc il est vraiment, je dirais bien que il est conçu pour diabétique, hein. Vraiment انا عجبني بزاف ويساعدني. فوالا نتوما قلت لكم ما تحبوش ديروا لي كونسونطري، ديروا السكر. الي بيزو.